Malawi Brief. Anyamata ochokera mu mzinda wa Mzuzu achititsa msonkhano wa atolankhani umene akudzudzula mabwalo a milandu komanso apolisi amene amasunga anthu popanda kuwauza milandu yawo. Izi zikudza pamene Namiwa adakali ku ndende kumene akudikirira chigamulo cha belo. Ndipo achinyamatawa atafunsidwa ngati misonkhano imeneyi ikuchitika chifukwa cha Namiwa ayankha motere. Mlandu wa Namiwa ndi umodzi okha. Koma pali milandu ina yambiri, amalawi yambiri omwe tikunena pano milandu yawo sogolawo sikudziwika. Akhala pali mandi maprison athuwa kwa nthawi yayitali kwambiri, ena zaka 5 zikudusa akunena kuti akadali pali mandi. Chopotekesa icho ena even milandu imene mwina akuwaganizira sikuti anapalamula ayi, anangowaganizira mwapanga chakuti komano anakawaponya palimandi mpaka pano ena zaka 5 zikudusa, ena zaka 7 zikudusa, ena zaka 2 zikudusa. Tikunena pano ena chaka chikuwathira mndende chifukwa choti milandu yawo sogolo lake silikudziwika. Pomwe amalawi ife tungokhala manyumba matuma osamfunsa mafunso kuti ndi chifukwa chani timalolera kuti mabwalo athu a milandu azichedwesa popanga ziganizo zawo. Ndi chifukwa chake anakhazikitsa bungwe la Judicial Service Commission kuti mwina alizikhala patsogolo kuyang'anira kagwiridwe ntchito bwino kwa mabwalo a milandu. Pakhala madandaulo ndi zina zovuta amene azikhala patsogolo to handle such cases azikhala a Judicial Service Commission. Sokairo Judicial Service Commission ilipo. Komano tikunena pano milandu ikadaibe zaka kumakhoti. Majaji ena amapanga ritaya kesi imene anayiyambayo ikadaibe manja mwawo. Ndimafunsa mazoti kodi chilungamo chiziyenda chonchi. Chilungamo munthu azingodikira forever without actually looking at the problems or damages that amene amabwera munthu akhauti ali kulimandi kuja. Chongo muganziza munthu kuti anapata mlandu ndikumuyika mndende kuja palimandiso pongodikirira muziwa zonoti mabusiness ake ndoti ayima amenepo, ngati andi banja ndoti asokonekera, ana mafizi maskulu ndoti ayima, yaka business ndoti ayima, generally ndoti chitukuko cha dziko chayima amenepo. So zimafunikira kunena kuti ngati munthu auganizidwa kuti andi mlandu ndi bwino kunena kuti chilungamocho chiziyendako mwachangu. Mabwalo a milandu azioneka kuti agwira ntchito, noti milandu izioneka kuti ikuyenda mwachangu chifukwa choti mina anthu ena andi ndalama ya chifukwa pamakhala milandu ina ikapita mabwalo a milandu wecho zimadabwisa kuti mlandu omwe walowadzana lero wati nkhani yake peza kuti mina amene mwina mlandu okumukuza mwina andi ndalama. Milandu ina ndija yoti basi amangoti mlandu wati maboma akasinda mlandu wati nkhani yonseja basi yangotha basi kuti yatha maboma asintha basi alibenso mlandu tayanga. Pomwe munthu onena kuti banja lake likumudalira akumusiya palimandi, munthu amene dziko likumudalira pa nkhani ya chuma akumusiya kulimandi kuti ukhalika ikongo. Why? Mwina munthuyo alibe kuthekera kunena kuti mwina atokhala ndi influence chifukwa mwina cha makobidi mwina dzina kuti mwina ziganizo zimukomere. So tikufunsa ambuye Chief Justice kunena kuti inuyo being wamkulu wa mabwalo mdziko muno ndi ntchito yanu kuonesesa zoti amalawi akuyenda mwamtendere ku mabwalo a milandu yawo ikuyenda bwinobwino mosachedwa, mosayang'ana nkhope, mosayang'ana kunena kuti munthu amene wapalamulira ndi ndani, chifukwa milandu ikachedwa imabweresa katangale. Endi ndizachidziwikire kunena kuti anthu ambiri amanena zoti kumabwalo a milandu kuti katangale wopya. Why? Zina zimayichiza nzonoti milandu imachedwa, munthu afuna masike mwansanga zinthu zake zikuyima, endi munthu ali mwina kundendeko olo palimandipo chifukwa choti mwina jaji wina kaya kugona kaya kupita uskulu kaya di mwina ntchito yodi ndi yayikulu yamukulira ndi mwina azibwera poyera kuti asogolere
mwanipasa kesi inde ndi abwinobwino komano pa desk panga pali makesi zambiri. What futi mpase wina? In so doing, mwina zikolokhala bwino. A Chief Justice nkhani indiano. If you know kunena kuti ma justices athu mwina ndo ochepa kumabwalo a milandu kandi ku magistrate, ku high court kandi ndi ku Supreme Court, speak out. Ndife anthu ochepekedwa. Amalawi muno timu anthu ambiri over 20 million omwe ali ndi kuthekera kunena kuti akhoza nawonso kusankhidwa khala majaji, so that milandu imene anthu akupalamula iziyenda mwachangu, chitukuko cha dziko chizipita patsogolo. Chifukwa kumanga munthu mmodzi ndoti mwasokoneza anthu onse amene amamudalira munthu uja, including banja lake lenileni. Ngati anali wa business ndoti even antchito ake onse asokonekera amene. Ngati anali mulimi ndoti munda yense wasokonekera amene. Pomwe tunena pano mwina tukamba nkhani ya njala. Why? Chifukwa mwina sina kulezo kwanira kukubwaso eunino kusogoloko, and then wina azingosungidwa palimandi without any future. Apopo, in real sense, we are devaluing, the development of our very country. Ndibwino unena kuti munthu aganizidwa milandu, mulandu woziyenda mwansanga. Anamiwawa ndazinzawo kumauna ni maprison ena onse amene tikunena pano ali palimandi milandu yawo izipanga machawi. Belo mpaka 2 weeks. Belo mpaka na 3 weeks. Belo mpaka na mwezi. Zizikapo kuti zimenezo. Taonapo makese zonena kuti munthu kummanga lero mawa kumpasa belo. Majaji ambirimbiri ambanga zimenezo. Munthu kummanga lero mawa kumpasa belo. Munthu kummanga Friday, Monday, Tuesday akumpasa belo. Akudziwa kunena kuti belo ndi ufulu wa wina aliyense. Chifukwa munthu amakhalabe olungama pokapoka khoti itazampeza kuti ndi olakwa. So belo ndi chinthu chimodzi chimene munthu olungama amayenera kunena kuti alandire pa nthawi yake. Chifukwa mukamukhalisa kunende kuja mukamusungabe palimandi, you are technically saying kunena munthu ndi olakwa musiyeni konko aziwola kumeneko. Pomwe si choncho. Belo is there to make sure that justice is preserved. So ndikatero mwina ndi apase anzinzanga Francis, I hope uli nditina tuitatu kuti ungankule kuchani, especially kunena kuti chilungamo mwina chikamanjedwa chimakhuza bwanji chituko cha chamata mziko muno tsongwambiri. Yeah, my name is Francisco Kaonga. My name is Francisco Kaonga. Ineso kwanga ndikukhusidwa ndi momwe malamulo amayendera ndi momwe ziko zinthu zikuchitikira. So kukhuzidwa kwanga ndikokuti munthu umakhala ndi chiyembekezo mu dziko, ukaona nese umakhala ndi chiyembekezo ngati ndiwe munthu odwala kuti ndichira. Munthu ukamamona msilikali kaya mpolisi umaziwa zoti pano pati ndi chitetezo, ndili safe. So tikamaona so amakhoti, tikamaona maloya timachita ziwa zoti ukuku mna apapa tona chilungamo. So ngati zinthu zina zikamayenda so malo moti ife momwe timayembekezera si momwe zikukhalira, chifukwa chake pamakhala mafunso, chifukwa chake leroli tili pano. Why kuzapezeka kuti anthu ena ndi munthu oti akuti munthu akalowa mu ndende amugwira ndende kuti ndi munthu osalakwa. Why munthu wina akupempha belo mukumukaniza belo, akuti belo ndi yaulere. So tikupempha kuti mukamanga munthu mmodzi, the way momwe amayankhula chair kuti mukamanga munthu mmodzi ndi mmakhala zoti tapanga affect muzi wonse, ana kusukulu sakupita, even no mental health si mayenda, kaya ndi mkazi kaya ndi ana kaya anthu onse si mayenda. Ndija zoti mangopezeka zoti munthu ali kundende pena pake sakudziwa zoti kodi ndalakwa chani, ngati ndalakwa andigamule sakundigamula. Ndio mazapezeka zoti ndizija zoti anthu ena abalalika amba kumayenda pa wheelchair, munthu wabalalika akuchoka kujako wabalalika. So tikungopempha kuti azamalamulo please mutengepo mbali muonesese kuti chilungamo chikuyenda.
ngati ntchito ikuchepa ngati ukuona zoti mlando ukupanga chonchi umpange lifa zako kuti bwanji niyo mutengeko mlandowo chifukwa anthu tikuona anthu akuwerenga akuona zomwe zikuchitika tikuona. So tingopempha kuti ngati pena pake pakufunika thandizo la boma kama thandizo ena kuti tithandizire ntchito yachuluka kwambiri, please aonekirepo. Zikomo kwambiri. Ndipo chilungamocho chisamachedwa chipeza yayi. Amalawi kumwe mukutionera pakadali pano aphungu akamalephera ntchito yawo timawayitana mayina osiyanasiyana, alephera atani. Aziphunzitsi masukulu mwathumu maiso amanebo atuluka timenungu tingapo tapitati. Masukulu ena kukhonzesa bwino ena alephereratu. Ndeno masukulu amene ana mwina alephera makolo ndi anthu ena ndoti akuyitana mayina ochuluka kwambiri aziphunzitsi. Apresident amene akakuti mwina pena alakwitsa, pena alephera kukwanilisa masomphenya a dziko lino, nawonso amatchulidwa mayina osiyanasiyana, alephera atani. Koma sitinamvepo kuti anzathu akumabwalo a milandu akufunsidwa mafunso. Ndi nthawi tsopano kunena kuti aliyense amene akudziwa kunena kuti akukhala pa ntchitopo chifukwa cha misonkho ya Malawi aziyankha mafunso pamene akugwirira ntchito. Ma MP amayankha mafunso kwa anthu awo kumudzi, makhansala amene amayankha mafunso, nduna zimene zimayankha mafunso, aliyense amayankha mafunso. Ndi chifukwa chani majaji ndi anzawo sayankha mafunso? Zinthu zikalakwika sitikufuna kuti tiziwafunsa mafunso. Akachedwesa kupereka zigamulo anthu amaomba kuwafunsa mafunso. Chifukwa chani? Nthawi yakwana nina kuti aliyense amene amadalira misonkho ya Malawi aziyankha mafunso. Munthu amene akudziwa kunena kuti akadya ndiye kuti chifukwa cha misonkho ya Malawi aziyankha mafunso. Amene akudziwa kunena kuti akasamba mamawa pano wasamba chifukwa cha misonkho ya Malawi aziyankha mafunso. Amene akudziwa kunena kuti wadya pizza, wadya nyama, wadya chita chilichonse tsiku limenelo chifukwa cha misonkho ya Malawi, amene aziyankha mafunso. Amene akudziwa kunena kuti akuyendera gamoto ya boma kaya ndiyopatsidwa, ameneyo azidziwa kuti ndi udindo wake actually kuti aziyankha mafunso. Aliyense, no one should be shielded. Chifukwa zinthuzo zikamalakwika timaphinjika ndife ya Malawi. Amaphinjika ndi amene amagula services kunthalire uko, amene amaphinjika ndi amene amagula chimanga uko kuchiladzulo. Chifukwa ndi zinthu zikuyenda. So tikunena kuti Amalawi tiyeni tidzuke, Amalawi tiyeni tisekuke maso, kunena kuti aliyense kaya amuna anu anawamanga mowanamizira kandi asista anu kandi ndani, koma chilungamo sichikuoneka, ndi nthawi yoti nanso mudzuke. Demand accountability, demand answers. In so doing ndipo mwe ngati dziko tikhoza kupita chitsogolo. In so doing ndipo mwe aliyense azidziwa kuti ntchito yomwe ndikugwira Malawi it's not for me. Iwo tikhoza kuwachosa naikapo wina bwinobwino. Chifukwa chani? Ndi zinthu za ife Malawi, ndi misonkho yathu imeneyo. Sangagwire ntchito mwa probomo, kulibe zimenezo. Sangagwire ntchito pamolere, kulibe zimenezo. Akudaya misonkho yathu. Kaya kulemba majudgment ati amalembera misonkho yathu imeneyo. Kaya chilichonse chimene chimachitika amene amagwira ntchito ku statutory ya boma, ku department ya boma, ndi misonkho yathu imeneyo. Therefore, you are supposed to answer questions. You are supposed to be accountable. You are supposed to be transparent. Ndifua yake lero uli taolembera mbuye Chief Justice kuti yaina anyamata anu muziwa kumbusa zimenezi. Muziwa kumbusa unena kuti
akugwira ntchito ya Malawi ngati watopa msiyena azipita akapume, ngati ntchito yamgulira azibwera poyera, ntchito yandikulira pasani ena ine desk yanga ilifu pasani ena mwina kwina ntchitoyo, chifukwa mukamachedwesa chilungamo, mukamachedwesa zigamulo mmasokoneza zinthu zambiri. Ndi bwino munthu mugamune kuti walakwa akagwire ndende yake bwinobwino ndoti mwamasula, even anthu amene mwina mamudalira mwamasula amenepo, other than kuti munthu kumusunga 4 or 5 years on remand zizoti mina sana pange so golo kuti lienda bwanji. No, that is not on, that is not the democracy we fought for. So nkhani ndimeneyo ndeno tanena kuti ngati mzuzu iskoka sitikhala chete. Actually this is just the beginning, tangoyamba. Tiendera ndende zathu kuno kunzuzu, tiyambire kai kuno kunzuzu, tione kuti ndangati amene ali palimandi kundende kucha nanga akhalapo kwa zaka zingati, kenako tipita uchitipa nakonso tikafunsa kuti amene ali palimandi ndangati akhalapo zaka zingati umeneko, tipita kulumbi mpaka na tikafika Southern Region kufunsa unena kuti anthu amenewa akhala choncho on remand for so long chifukwa chani. So in so doing tipangisa unena kuti chilungamo chathu mabwalo amene ndi mwathumu chiyende bwino, Malawi wina aliyense azilandira chilungamo mnthawi yake. Zomwe kwambiri komanso mina ndisanamalize, mwina ndisanapereke mwayo mafunso tena kuti asana akhala kuti wina zinthu zikupitirira tena kuti tiitanana anyamata. Actually anyamata ndambiri mdziko muno tipo ambiri kuno mangona atatu koma mbuyo kwathuku kuna anthu ambiri amene mukuwaona kugulisa zinthu ntawuni monda yamatatu amenewa. Wina aliyense amene ali below 35 twanyamata ndi watu amenewa. So tipo ambiri and mobilize anyamata amenewa to demand justice in this country and in every district, in every department. Do you feel Woody is being targeted or is being penalized? Because the understanding is ngati balide anthu ambiri amene ali mundendemo chikhulupiriro cha Malawi ambiri njoti mukanakhala mukuyankhulako kumbuyoku kumanena zoti kulibe accountability kapena kuli slowness ku judicial. Why are you coming now? Is it because of Namiwa? Do you think he's being targeted or is being penalized? Mafala ndi mungo panga seek clarification on these two issues. Yeah. And just an extension pankhani yoti mukubwira panopa mukamayankha muyankhe kuti an extension kuti why mukubwira panopa chifukwa cha Namiwa, enawo simmabwera chifukwa chani? Ndine Junius Zinyengo ndachokera ku Nation newspaper. Langa so ndifunso longopitiriza pafunso la lomwe afunsa anzanga pa milandu anthu amene ali palimandi ku ndende zambiri. Mwanena kuti pali mapulani oti muyambe kuyendera mwina kuchokera kuchitipa mpaka na ukathera ku Nsanje kukayamba kumafunsa mafunso. Ndimafuna mutaunikira kuti mwina ndondomeko yake izikhala motani yokafunsa mafunso yokuti mwakoza motani mapulani yake kuti mpaka na mukapeze mansala amene mukufunawo mpaka na zolinga zake mpaka zikwanirisike. Funso lina ndi la belo. Tukamba nkhani ya belo ya Namiwa, munachulapo malamulo angapo kuti akuphwanyidwa maufulu a munthu amene wamangidwa ndi zina zotero. Komano mwina interest yanga inali kuti pankani ya belo kweni ndi lamulo liti lomwe laphwanyidwa choti belo ya Namiwa kapena belo sikuperekedwa mu nthawi yoyenerera. Zikomo.
manja mbili bwezi hata samuka kukanakhala kuti Judicial Service Commission ikugwira bwinobwino ntchito, kukanakhala kuti mwina anthu ambiri amene they are crowding mumaprison matumu bwezi mwina milandu yawo mwina itatha ena adadziwa chilungamo, kukanakhala kuti Judicial Service Commission ikugwira bwino ntchito nthawi yomwe anawasunga chimwendo nthawi yayitali osabwereka chigamulo, iwo anali kuti olokuyankhulapo just staying quiet no bwezi china chake chitachitika. Kukanakhala kuti Judicial Service Commission imagwira ntchito bwezi tunene bwezi ifeyo sitinabwere pano kukamba nkhani zimene zinena kuti bwanji mukuchedwesa zigamulo. Nkhani ndionena kuti nkhani ina iliyonse makhala ndi choona, and choonacho timafuna kuti tizichidziwa. It's not issue kuti akafufuze, palibeso kufufuza. Ndi nkhani yongowerenga ma submission and make a decision afterward. It's not about kufufuza, no. It's about just going through the submissions. A defense abeka submission, a state abeka ma submissions out. A matter of kungowerenga zimenezo and then later on make a decision out of those submissions. It's not investigations. It's not about mina kwa uzoti aibwesa nibon. It's not about mina going through my witness statements. No. It's just about going through the submissions. Kuka na karo neno Judicial Service Commission you gira ntchito bwezi mina akwa unikira they are members of Judicial. Kuti ngati munthu afuna belo chabwino mkanireni komano pasamatenge nthawi ya chabwino mpaseni komano pasamatenge nthawi ya chifukwa chongo musunga munthuyo in suspense apo kumakhoti mwasokoneza china chonse iyeyo mwamusokoneza including achibale ndi anthu ena onse amene mina mamdalira mwasokoneza. That's it. Another question mina kuphatikiza ndi ndi anzanga wa capital kunena kuti why now munali kuti nthawi imene mwina anthu ena makesi zawo anali kuti mwina akadaibe palimandi tanena kuti ndizoona ifeyo si oyamba kuti mwina kubwera poyera pankhani ngati iyi. Ifeyo si oyamba, pabwera amabungwe ambiri omera ufulu ambiri amene akhala kunena tsiku ndi tsiku kunena kuti iyayi bwanji mwina tiyesere kuti mwina anthu amene mwina akusungidwa palimandi milandu yawo iziyenda mwachangu. Pakhala mapempho kumbuyo uko lembani ogamula milandu ambiri kotero kuti ngati ngati mabwalo milandu they are overwhelmed ndi ma cases azita kuthandizana ndicholinga choti mwina zinthu ziziyenda mwachangu. Tikunena pano zimenezo mwina ngati zikuchitika ndoti mwina zikuchitika on a snail space, zikuchitika pang'ono kwambiri. Tabwera pano just to cement zinthu zimene zakhala zikunenedwa kale kumbuyo koseko. It's not something new, it's been there since the beginning. It's been there. Ifeyo we are simply cementing, tikungolimbitsa zinthu zimene zakhala zikunenedwa kuti mwina zilongosoke. Plani ya kayenderedwe kathu kama bwalo wa milandu mzange Julius. We are still developing a plan. Zose zikateka zakulusana. Koma obviously ndoti mina pa plan ipo mina will include uti mina kulembera amabwalo a milandu chifukwa sitinga amabwalo aku prison, that is akula ku prison, that is kupempha permission
so will have to have anthu athu oti athu kutithandiza chifukwa ifeyo si ma experts of the law, but anthu amene amadziwa bwino malamulo, but anthu amene amadziwa ma investigations kuti akamfunsa munthu mafunso azapanga assess kuti munthu idaonera chilungamo. So we need to also incorporate such kind of people. Obviously, technically we need permission kuchoka kwa anzathu akuma court, komanso anzathu akuma prison if we are to carry out this noble task. And then kumano kandi wina kuti zonse zikalongosoka, we'll come back to you. Kumano, we are planning something. We are cooking something so that wanyamanda wina aliyense amene sogolo lake tunena pano silikuoneka bwino chifukwa choti anamuuza kuti akhale palimandi, tikufuna kuti munthu amene amasulike, tikufuna kuti sogolo limene likhale lowala, tikufuna kuti munthuyo ndi achibale yake apeze chilungamo choona chenicheni. So zonsezo zikachitika ndoti the public will know how we're going to execute it. So I don't know if there's any further question. Tabeza sofuzo mina ndanguliwa. Yeah, ndinafunsa kuti pa ndilamulo liti lomwe laphwanyidwa pa kuchedwesedwa kwa belo ya Namiwa. Alright, mafunsa kuti ndilamulo liti limene laphwanyidwa pa kuchedwesedwa kwa belo. We may not be exact as to what has been like lamulo limene laphwanyidwa. Ngani yomwe tinganene ndiona kuti kungochedwa kokha ndikuphwanya chifukwa belo should not take forever. Inu ndife tikudziwa anthu amangidwapo lero masana utenga belo mwinobe indodziwa zimenezo. Anthu amangidwapo dzulo lero kupesera belo kupita ku polisi komweko kumene belo ndilakulereko. Munthu amamanga waba nkhuku, waba swapisezi, waba masamba, waba ABCD, amapasa belo nthawi yomweyo. Why? Akudziwa onena kuti munthu yuyu is innocent, is technically innocent currently until tipange proof kuti munthu yuyu walakwisa. Therefore, there's no need of keeping him here. Let's investigate. Ngati palikale evidence and the like, timtengera ku court, akankhe milandu zabwinobwino. So, kumusunga munthu kodusa muyeso kumene koko ndiye kulakwisako. Komano tunena kuti kusungidwa munthu palimandi ndi chinthu tunena kuti sichofunika kuti chizitenga forever. No. Ngati munthu alakwisa muuze kuti alakwisa. Akaseve kandi 5 years, 2 years, muuze walakwisa mene. Koma ngati mukudziwa zonoti currently tilibe like some kind of kuti judgment yompanga convict munthuyo mmasuleni mukazamfuna muzamuita actually nchifaka manena zonoti ukatuka pa belo uzipanga report ku polisi kaya after 2 weeks kaya after mwezi kaya after chani amafuna nina munthuyo azioneka kuti ali available asathawi mlandu woyera azidziwa nina kuti ngakhale ndine mfulu komano ndine umangidwa. Ngakhale ndine mfulu ndine umangidwa ndipake mwina ena amaonanda ma driving license, amaonanda ma passport, amaonanda zinthu zambiri kwa munthu yokuti amusungebe until khoti lomwelo lizammasuleni kwenikweni kuti somwe zipita iweyo mlandu wako watha olo iyayi iweyo takumanga ifoti mwina mlandu umene tinakumasulira kuti chilungamo chake chadziwika kuti ndi mlandu yanga tamapita uko. Tifuna zimenezo noti munthu kumusunga forever kuti amana ambiri currently amene sogola kusiri kuoneka mabwalo a milandu. Zimenezo ndizomwe ife tikusana napo chifukwa anthu amenewo ali ndi njira zambiri zotukulira dziko lino. Ena ndi ama business, ena amagwira ntchito, ena amapanga zinthu zambiri, ena ndi alimi. Tiyeni chilungamo chiziyenda mwandondomeko, chilungamocho chizichitika somwe changu dziko mwambiri.